will nicht sterben. Du wirst es schaffen. Sag, wie fühlt sich das an? Du wurdest öfter angeschossen als jeder, den ich kenne. Nein. Ich komm schon durch. Wykes. Ich werd's überleben. Du stirbst, Wykes. Geht es dir gut? Soll das ein Witz sein? Tut mir leid. Wir kehren um. Dein Ziel lautet Myanmar. Deine Mission ist nicht vorbei. Was ist mit Wykes? Wir schicken einen Ersatz. Wir haben eine Agentin in Japan, die wir vielleicht anfordern können. Eine Frau namens Cohn. Was ist in Myanmar? Nikoladze. Wir haben ihn anhand der Severo-Nickel-Daten in der chinesischen Botschaft in Rangoon geortet. Chinesische Hilfe für Georgien? Die politische Lage ist nicht rosig. Wenn die Nikoladze helfen, brauchen wir dafür stichhaltige Beweise. Ich will nicht ohne Grund den Dritten Weltkrieg auslösen. Dir bleibt noch etwas Zeit, bevor du Rangoon erreichst. Soll ich für dich eine sichere Verbindung zu Sarah aufbauen? Nein. Ist die Wasseraufbereitungsanlage Pickett Gap in Tennessee nur knapp einer Katastrophe entgangen. Ersten Nachforschungen zufolge wurde durch einen Computervirus eine schwerwiegende Fehlfunktion ausgelöst. Keine Spur von Kombai Nikoladze. NATO und Hilfsorganisationen arbeiten an der Bergung der Leichen, die der kurzen Hightech-Schreckensherrschaft des georgischen Präsidenten bereits zum Opfer gefallen waren. Ist es dem schnellen Eingreifen des Personals der Wasserwerke zu verdanken, dass nicht Tausende von Menschen an kontaminiertem Wasser erkrankten. Wenn wir so sicher sind, warum sollen wir dann das Wasser abkochen? Wenn man die Beinahe-Katastrophe in Pickett Gap betrachtet, scheint dies das erste Mal zu sein, dass es den amerikanischen Behörden gelang, einen von Nikoladzes grausamen Terrorakten zu verhindern. Beschrieben die diplomatischen Verhandlungen mit China als äußerst schwierig. Die Chinesen werfen der US-Regierung vor, unter dem Vorwand der Terrorismusbekämpfung chinesische Waffenlager kontrollieren zu wollen, und lehnen dies bisher mit äußerster Entschiedenheit ab. Um die Suche nach Kombain Nikoladze noch stärker als bisher voranzutreiben. Dein Kontakt ist vor Ort. Unser Mann in Burma oder Myanmar. Egal. Wo finde ich ihn? Auf einem Dach ein paar Blocks von der Botschaft entfernt. Er sagte, er sei unter einem großen roten Schild. Parole: Es ist ein heller, kalter Apriltag. Missionsupdate auf deinem OPSAT. Wenn du jemanden tötest, ist die Mission vorbei. Wenn du das vergeigst, suche ich mir einen Atombunker und bete. Wir haben uns verstanden. Viel Glück. Viel Glück. So, dankeschön. So, mir dürfen jetzt koaner mehr umbringe. Und wir haben e neue Kollegin diesmal. Zuletzt war ja Wilkes, ja, abgeknallt worden. Okay, gut. Wir sind da. Näher kommen wir so nicht heran. Ich kann nicht oft genug sagen, wie wichtig diese Mission ist. Wir können uns keine Toten erlauben. Sollte kein Problem sein. Der Kontakt, dessen Position Lambert Ihnen geben wird, musste in Bewegung bleiben, damit man ihn nicht entdeckt. Wir sehen uns nach dem Job. Viel Glück! Herzliches Beileid wegen Lieutenant Wykes. Ich hörte, er war ein guter Mann. Wir sehen uns nach dem Job. Ja, unser Kollege hat ja Wykes geheißen, nicht Wilkes. So, jetzt schauen wir mal auf unser OPSAT. Treffen Sie sich mit dem Agenten. Mit dem Lasermikrofon Informationen sammeln. Jeder Tote in der Botschaft führt zum Missionsende. Gut. Geht's da hinten? Schaut so aus. Dann gehen wir mal. Und da vorne ist schon der erste Kollege. So, dann nehmen wir uns einmal die Getränkedose mit. Hoppala. Und nebenbei hab ich mir auch was zum Trinken hergestellt, weil man beim Moderieren Wenn man so e Stund lang da hiquatscht, dann kriegt man immer so e Pappmaul. Zwo Stück. Also wir dürfen keen umbringen. Wer ist da? Ich verstehe das nicht. Ich versteh's aa nicht. Es kommt der, das is nicht gut. Das kann man schnappen. Wenn wir schnell sind. Wer? Bewegung! Ja, da waren wir wieder en Tick zu langsam. Komisch. Weil se aber aa immer davonlaufen, wenn wir grad da hinrennen. Jetzt mal e bissel schneller sein. Jetzt aber. So, jetzt haben wir's mit Asiaten zum tun. Eine Tasche, was hat er denn da? Speicherstick. Keine besonderen Vorkommnisse. Jetzt, wenn wir da umlaufen, bringt das eigentlich so viel, oder? Eigentlich nicht. Ich hab was gesehen. Kollege, das is nicht so gut, wenn du was gesehen hast. Was zum? Ja, das war weniger gut. Zeigen Sie sich! Ja, wir wollen uns ja nicht zeigen. So ein Mist! Wir wollen uns ja gar nicht zeigen. Das is so unser Spezialgebiet, dass wir uns nicht zeigen. Was kommt da? Geh bloß nicht um, eh? Eine. Zwei waren's, zwei. Mittlerweile. So. Hat ja eigentlich ganz gut hingehaut, bis auf die kleinen Fails. Und dann können wir ja mal weiterschleichen. Da ist eine Sperre, das heißt, wir müssen in die Richtung. Da wird's schon wieder so hell. Für unsere Verhältnisse zu hell. Aber solang keiner in der Nähe ist, dann geht's ja. Sehen du jetzt keinen. Immer ganz nützlich mit der Wärmebildkamera. Da ist einer. Aber der kann uns eigentlich egal sein. Solang's nicht hell ist, sieht uns sowieso nicht. Es geht da um mich. Das ist vielleicht nicht gut. Da ist hell. Und zwar sehr hell. Schaut's bloß nicht auf, Burm. sich was bewegt. Oida. Botschaft wird angegriffen. Ja, das hab ich schon fast befürchtet, dass en so einer sieht, weil da oben wird's sehr hell. Wir müssen die Dinger ausschalten, die Lampen. Wenn die weg wird. Jetzt is gut. Jetzt is ganz gut. Ja, jetzt is schee. Jetzt sieht uns bestimmt keiner mehr. Wer ist da? Sei doch net so neugierig. Huh? Ach so, obe. War nur ein Schatten. So, jetzt haben wir da unten drei Wachmänner, rennen da rum. Ich glaub, da muss mal die eine oder andere Lampen dran klauben. Ob's a gute Idee is, werden wir gleich erfahren. Oh Mann! Ja, hat hingehaut. Im Moment verhau mich noch immer mit die Tasten, weil ich a neue Tastatur hab. Jetzt erwisch ich mal hier und da mal die falsche Tasten. So, pass auf. Ach du Scheiße, is da hell. Durch die Lampen oder wie? Greife Gegner an! Werd bloß net lästig, Alter. Und wir müssen irgendwie da um, eh? Ungesehen. Da is hell wie Sau, jetzt is besser. Da wird's wieder heller. Jetzt kommt der. Gewickert. Eindringling! Hab ich der da sehen können? Ich versteh das nicht. Ja, net. Oh, da sind da mehrere. Oida.